Bengithi mhlawumbe ngizoke nijabulele lento ukuthi ke niphume early. Yo, ke niphume early. Bhekani ukuthi intshumayelo iyekwe early and before half past, okusho ukuthi bekuzophunywa, I don't know, sakhulunywa ngo-12. Hayi, but aniyifuni into ya early kule nto, senginibonile. Sengaze kuphinde kushaya u-1, isikhathi sokuphuma leso, kusiphuma besine chance yokuphuma early. Awu, amen. Ake sithi amen, Church of God. Ezisivala siphuma, ngicela ubambe nje into ekubalekile kunazo zonke izinto, the kind of life oyiphila under this vision. Akusiyona yawo wonke umuntu, but ingeyomuntu one assignment yokuyo lawula. If ukhona kulendlu, usafisa ukuba yimember noma sewake waba yimember, kodwa ngicela wazi ukuthi uma ngaba ukho ready kuyolawula, izokuhlula into yokuhlala kulendlu. Ningizwile ngiyasho, bazalwane? Yeah, kulendlu sihamba nabantu, kufunakala abantu abaqeqeshwayo, abakhuliswayo, abakhulela ukuthi bayolawulwa one of the good day, bayophatha, bayocontrola, bayoba ngo government. Are we together, bazalwane? So if wena awukabi ready, sibuyele futhi madolo kula position, awukabi ready ukuthandaza, awukabi ready ukulawula, sizokubona ukuthi unga apply ama principles kwalendlu. Ngoba please, ngiyakuncedisa mina, ngoba ekuncediseni kwami ngenzela ukuthi ungashayeki ngesikhathi sakho, investment yakho, othi uinvest endaweni engeke egcine nikuhonorishe, ukuthi mase kufanele uyaba promoted, ubona uhlala ustakile, hleze kukhona abantu aba overtakeayo, kanti wonke umuntu oqeqeshwa no trainer unesizini yokuthi aphase, adlule kwiclass elingaphambili. Angithi endlini? So ke wena in this house, ngiyaphinda, if uyawuthanda lo mbono, uyayithanda le mhlawumbe uyabathanda abantu bakulendlu, mhlawumbe kwalo pastor, mhlawumbe upastor uthanda upastor wrong, ngoba lo pastor uphatha ukulawula, yabo. So hamba nomuntu ozokwazi ukuthi uyaya yini kulento wena oyakuyo. Amen, endlini? So ke please, ngithi nje simple word, if kulendlu awukabi ready ukuthi one day, noma ungeke ulawule namhlanje, but one day wena uzoba i next king, uzoba i next queen, if lokho enqondweni yakho akukho at all, uzohlaza uyibona uyisicathalala phansi, awubelong kulombono. Uthi ngisho kanjalo. Haleluya. Angithi awubelong ngecawe, ngisho kulombono, ngoba usaba khona ecaweni, yebo, awuvinjwanga, woze ecaweni every day mawufuna, kodwa kumbono, masithi umbono, sikhuluma ngokuthi magathiwa kususa umuntu, kungabekwa wena, ngeke uzubekeke wena kulo, because ayikho into eqhubekayo ngawe. Uthanda icawe yodwa, but awufuni ini? Yini ongayifuni? Umbono. This house, umuntu wonke onento yakhe, uma uzalelwe ekhaya elihluphekayo, kwazalwa wena, kwazalwa nje wena, kwazalwa nje wena, behlupheka bonke, yazi ukuthi uzalelwe ukuthi la nhlupheko, it must come to an end. Come to an end, an end. Kufa abantu bebulawa isifo esithile lapha endlini, once wavela wazalwa nje, make sure ukuthi kuyaphela lokhu, yagula in this, yeah, ngoba uzolawula lento ebikade bibalawula bonke ungakazalwa wena. Ilento ngihleze nginibonisa yona ukuthi in this house, ngokusuka eJoburg ngiletha la, angilethwanga ngazi direction, angilethwanga ngikhapha umuntu, angilethwanga nawo uncle, umama omncane or utamkhulu, angina cousin namhlanje kule ndawo. It was God vision driving me ngize ngifike kule ndawo. Now proving ukuthi sizolawula, ngeke ngisuswe ezweni elikude kangaka kanti ngizoba under the circumstances, iy'meko zale ndawo sizo. That's why izimpi zethu zingeke iphele, zingafani zabanye abantu, because kwakhona nje into engathi idume ngokumosha, siyafika qathatha kuleyo ndawo leyo, sizolawula. Wherever you are, please pay attention. I want us to lift up our voice and take. Imantle yakho in the realm of the spirit, bese uyastretcha le mantle yakho. What do I mean, imantle? Lolu kholo lwakho towards lento exakile njengoba umntwana kaNkulunkulu. Lift up your voice in this season. Ngikunikeza nje that access yokuthi uzokwazi ukukhuluma kulaleleke because of the atmosphere, it is prepared for leyo nto. Listen, yakhumbula ukuthi eBethesda, lithi iBhayibheli, kwakukhona abantu abagula kulela chibi lamanzi. So bese kuthiwa amanzi ahlale ekhona, right? Nabantu abagula bahlale bekhona, but into engajwayelanga ukuba khona, it is the angel. It comes once in a while. When the angel come, izokwenza njani? Bese kuthiwa ke ozongena njani? Ozongena qala. So xa uhlezi khona, nabantu bahleze bekhona, but into ehlezi ingekho, it is the message from above. When the angel ifika, when the message ifika in this house, grabba leyo nto leyo, bese ungena kuqala, bese ungena kuqala, bese ungena kuqala. Ngifuna kube khona umehluko ukuthi ubusenkonzweni namhlanje and ungafani nomuntu obekade engekho enkonzweni. Ngifuna kushintshe ekhaya lakho, ungafani nomuntu omshiye engqenqe ebhedini. Wena ubulapha, ufike ufane naye. Hayi bafowethu, akaze ubuya ngizwa nekhe. Ngifuna kube khona umehluko ukuthi bewusendaweni yoNkulunkulu and safika isithunywa, safika nemessage ebashapha yala khetheya makimotamina kaparatia. When the angel appear, ayizelanga into eziningi, is to stir up the water, ukwenza imantle libe active, ukwenza amanzi aphile. Amanzi aphila makufika i-angel. Lift up your voice, one item, wherever you are. Lift up your voice and stretch your mantle. Rapanideska shebelege palagataria akebelabayana makapakapatila rosebe skimeton perakata la kompetas kene atopre lakia leprekepete parakita ebratako sepetanina mantakibedo sebera mantakebelega kakupenede paratea esquata liparata. Don't be silent, don't be quiet, don't be lazy. Open your mouth and begin to pray. Zakuketa kapela eskepe kupalikata esketetepelati. Stir up the water, stir up the water, stir up the water, stir up the water for your miracles. Lebe konte ekapariada likos kamanapea zama zamisa manzi imbakoneke la toshe lekosa ekapalakata. Stir up the water. Akilo sente palia. You have got a mantle, you have got a reason, you have got anointing inside you. Stir up the water. Let the life be produced, let the blessing be released, let the captivator be set free, let the prisoners be delivered. Stir up the water. Makampa teledoa akwalakatebelagataya. Change the atmosphere. Mandaparagatongo bakika wakapekuwakapa ebedad rabadokomabilake lakwatamtepeta radekumapeda lakumene panahata atontokepa lekoskabidake arukapayata. Come on, church, one minute to pray, one minute. Stir up that water, stir up that water. Akakatayaya rakatakate reketekepala ratokopalakata. The water must be stirred up. Hey, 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 ah. Ay, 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 ay. La, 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 la. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yeah, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ehe, ay, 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 ay. Paragatosi pa jepekato para elatoshkene paradehadakaya lebredeskani paragada Baba, hey, hey. Abba pay. In Jesus' mighty name. Let me give you one item in the realm of the spirit. Wherever you are, can you check the stubborn spirit, the stubborn item, the stubborn package okudala ufuna ukuyibona imanifest noma ilalela noma ikulandela, but ingenzeki? Now I am given the anointing that says makukhona into engakhothami. I'm receiving the message right now. It goes straight inento yokwenza nokukhothamisa, right? Inento yokwenza nje nokukhothamisa. So if khona into olokho uyifuna iyagolozela, yenzeki ngalendlela enjalo, nansi mente right now. Please grab this thing. Inento yokwenza nokukhothamisa. And somebody please pray. I want you to take one minute. Inento yokwenza nokukhothamisa. So check around your life, yintoni lena engafuna ukukhothama? Therefore utter your words towards leyo nto njalo. Khatha penekaya paria. Please lift up your voice now. The Bible says every knee shall bow at the name of Jesus Christ, at the name of Jesus Christ. The anointing of commanding the knees to bow down. Please lift up your voice and command every knees ezigolozayo. Ingaba amadolo enhlupheko awafuna ukukhothama, uyaphangela, imali iyangena, imali iphinde iyaphuma, amadolo la, khothamisa those things. Rebarade hasha eshali paragada ebakapala. Please pray. Sunday school siyathandaza. Teenagers, open your mouth. Those knees kampatega epapikatopelaya ereketetokapala kopaliparagata. The knees of stop, the knees of job employment, the knees of stagnation, lebelekata, the knees of my promotion, imakapalakata, the knees of my joy, the knees of my joy. I pray, I pray in the name of Jesus. Anything as to stop on, to stop on. Pray, somebody. Command nothing to be shut down. Command nothing to be shut down, to go down. The knees of sicknesses, the knees of sicknesses, healing. Ah, mama, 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 baby, mama, mama. Kebele pele katoria. Kebele kebele katoje Raka paragataya. Every knee shall bow. Every knee shall bow. In the name of Jesus Christ. Every knee shall bow. In the name of Jesus Christ. Hey, Messiah. Every knee shall bow. In the name of Jesus Christ. Poverty ikhotha, sickness is ikhotha, stagnation ikhotha, limitation ikhotha, delay spirit ikhotha. Makapakito sebelaya, ebrakatushka, ekapalakatamiante, iparatoshka. We are overcoming. We are the winners in the mighty name of Jesus. Hey, hey. In Jesus' mighty name, we have finally prayed. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Without further wasting time, if endlini ukhona umuntu othi uyakhonza uNkulunkulu but unama doubts okukhonza uNkulunkulu nge full authority yokuzazi ukuthi now I'm a child of God, mhlambe kusekhona izinto usathi usafeyila kuzo, uyangabaza, awunawo i-confidence kuleyo nto enjalo, please do not hesitate to take this position yokuzothatha lamandla okuthi ube ne a full authority, the confidence yokuthi no, I noma ungathini, noma ungenzani, but I am a child of God. And when you walk like that, you know that now I am not going to be failing because of my consciousness, because of ukuzidoubta. When God revive you, ukunikeza amandla amasha. When God revives you, ukunikeza understanding entsha, uzophuma wazi ukuthi no, noma kuthiwa bekukhona amadimoni ebesecabanga ukuclaima ukuthi ubelonga kuwo, na usuyibona usufuna ukufana nawo because of circumstances. Sometimes the devil, he is a liar. You need to tell him right front in his eyes, umtshele, "No, you are a liar. I don't belong to you. You cannot own me. I am not your master. You are not my master. You are not my father." Sometimes you need to tell him in front of his eyes, "You cannot own me." Umtshele while umbone ekubambile ngesandla, uthi, "No, you cannot own me. I'm a child of God." While you are on your knees kanjalo, "Father, I pray, naba abantwana bakho, uthe wena uma bevuma beza kuwe, noma bekuthiwa bebehluleka kangakanani, wathi noma izandla zabo beyigcwele ngisho igazi, wathi noma bebone kangakanani, wathi ophenduka yeze kuwe, wena uyamvulela izandla zakho, impilo yakhe ihlanjwe bemhlophe njengoboya bezimvu."